When Samoans first began coming to the United States in the early 1900s, they were looking for a place to belong. They found home with family, and as those family circles grew, they found it again with their churches. Over time, as Samoans became part of life in America, many found themselves living between two cultures, connected to both, yet not fully at home in either. This place, Ioto Manuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. E ofo alofa atu, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, le auaunaga a le Second Samoan. Ia, i le paia foi o lo tatou atunuu, e o le a maua le avanoa e maua mai ai lenei auaunaga. Faafogafoga mai ma maimoa mai, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Afifio maia ma tala mai aao i le auaunaga a le Second Samoan ma lana polokalame ia outou manuia. O manatu lava e pei ona lautua i ai lenei faamoemoe, ia avea lenei auaunaga e ala atu ai se manuia faale-mafaufau, e ala i manatu, ia, a o le aoaotetelega lava o ia faamoemoega uma ina ia viia ai le Atua. Ae o la outou auauna masani o le soifuaina se suasua lenei, tatou mafuta foi i lenei aso, o le aso 12 o le masina o Me i le tausaga e 2026. O se taeao malulu lenei taeao i lo matou aai nei, i lenei itu o LA i Long Beach. E se foi suiga o le tau ua alafai mai ai i lenei taeao. E paolo, malulu, ioe, e pei o le aso ananafi, ia, sa pupula matagofie mai le la, maua ai se mafanafana. E peitai la o lenei aso ia e pei ona molimauina, ia ua fai si malulu te isi mai lo le aso ananafi. Ae le mavae lava le loto faafetai ae i le Atua, ona o ana meaalofa faasoa mai mo i tatou uma lava. Ia, aua lava so tatou leleiga. Ia, e alo maia. E pei o le tatou polokalame o le vaiaso ua mavae, ia sa talatalanoa atu ai la outou auauna i se ulutala ua na fafatuina i lena taimi, o oe ma suiga. E le o toe po se silafia i le soifuaga ma le taaviliga o le lalolagi ua tatou i ai i nei ona po. E le o toe i ai lava ni tu ma ni aga na o tatou maua mai i le 1960 o toe mautū ma maopoopo ma mausali sona malosi e oo mai i le 2026. E ua tele mea ua tatou le toe vaaia mai lena taimi, a ua i ai suiga o mea ua fou le aliali mai ia i tatou i lenei taimi. E pei o nai manatu na ua o tatou faasoa ai i lenei taimi. Se i avatu foi ni nai motugaafa, o ni nai mingimingi mo le magalafu i lou finagalo. Ia, ma le faamoemoe la, ia, ina ia aoga foi sa matou tuualalo atu mo lou finagalo, tapenapena mo suiga. A o lenei la vaiaso, ua manatu foi lea se i tau soosoo pea tatou i suiga ia, i se isi faalau e tau ese mai, ia ona i ai lea o le manatu, e tatau lava ona fai se tatou tala, tatau ona aumai i fafo ni lagona o ia i tatou. Pe faapefea ona o tatou palefeagai ma suiga ia. O a ni suiga e tatou te talia gofie, a o a ni suiga e tatou te matauina e le fetaui ma o tatou manatu. Ona faapea lea o se ulutala ua faamauina e tatou te mafaufau i ai, e faapefea ona foia suiga? Ioe. E faapefea ona foia suiga? E peiseai o lo o agai le tilotilo a le ulutala i suiga foi e faaleologo lelei i ai le taoto o lou finagalo. Ioe. Pe faapei ona e manatu o ni suiga e talia gofie i lou finagalo, ae pe faapei foi ona e manatu ane e le talia e lou finagalo suiga ua o tatou oo i ai i lenei vaitau. E le mamao ese lava la ia i tatou, aemaise lava o tatou tagata Samoa, silafia lelei le siosiomaga o tatou, po o mea o lo o siomia ai le soifua faa-Samoa, ua tatou matauina o lo o i ai ni suiga. Ia, o i ina e pei o le faalau lena e ua i ai le manatu se i o tatou tuu i gatai, ia, po o a foi ni faalumaga, a o a ni tamaoaiga o le tai tatou te tofi taufaoina i lenei aso. O ou vaevaeina ai la i ituaiga o tagata soifua, o le a agai muamua la se manatu i le aumatutua, the old generation. Tatou te vaevaeina i different ages group, ia, le faasoa foi tatou te agai i ai. Ia, o vaega la e tele ina mafuli i ai ma lilifa i ai le siosiomaga lea o tatou, ia, o totonu lava, amata mai lava i totonu o aiga, o totonu o tatou ekalesia o lo o tatou galulue ai i le itu faaleagaga. Ia, aemaise foi o totonu o tatou faiganuu. Ia, seia oo atu lava i le lautelega, ia, o itumalo ma Malo. E pei o nai itu na o lo o palefeagai pea ma le soifua o i tatou Samoa i taimi uma o le soifua. E tatou amata mai totonu o aiga. E i le nai polokalame ua mavae atu e pei ona toso mai ai lagona na o le amataga o le aiga i le va o le tama ma le tinā ma le fanau. A o meamea le soifua o le fanau, ia sa tele lava ina mamafa le tuleiina ma le atinaeina o le lotoifale lava lea i le tama ma le tinā. Ae ina ua faasolo mai le fanau ua maua faamanuiaga a le Atua e ala i fanau, ia, ona amata loa lea ona, pe afai ua ausia e le soifua ma le ola o le fanau tausaga e amata ai ona aoao atu i ai ni nai vaega o tapenaga ma le atinaega o le lotoifale, ua amata ona faatonutonu ina ia iloa faifeau. Pei e palasi lava le mamafa o le avega lea i le tinā i lona lotoifale faatamaitai i totonu o le aiga. Aoaoina le fanau i feau laiti ina ia iloa fai. Ia, e pei o i ina, na o tatou amata mai ai ia, o le faataitaiga o le taimi e fai ai ia taumafataga po o taligasua o le afiafi. Ua i ai nisi matutua o le fanau ua malamalama i le serviga o matua po o le tautuaina o matua e ala i le faatinoina o taumafataga. Sa masani lava ona taumamafa le atunuu e fatai lelei i lalo ma nonofo lelei i lalo. O le talaluma o le fale e i ai ia tamaitai. Ia, e pei o le tala, i le pumoomoo lava lea o si aiga ia o le tama ma le tinā ma le fanau. Ioe, le faiga o le laulauina o taumafa, siiina o le laulau a taumafa o a matua, ia, ma saofafai mai tua e fai vai fafano, tulaga faapena. A taavili la ia le mea taavili foi o le soifua ma le ola, e le o toe tele mai loa po o toe i ai nisi o aiga o lo o tumau pea i le tulaga lea, i o tatou lava tagata Samoa. Aua ua tele lava ina taumamafa i luga o laulau faapapalagi. O le ulu o le laulau, ia o le tama, o le tinā ma le fanau. O meaai uma lava po o a ni kuka, o meaai aano, taumafa o ni mea lelei, ia, e asu uma ai i luga o le laulau i ni bowls lapopoa ia ma tuu uma ai. Ona alu lava lea o tulaga faapena, taumafataga ma taligasua. Ia, a maua foi la ni nai vaifafano, ia, e maoga lava le tagata latou ia ma tula'i lava e alu i tua i le sink, i le kitchen, i le umu kuka, e tatafi ai ona aao. Ia po ua leai foi ni apa fafano ae alu sao lava i le sink. O suiga na. Ioe. E le gata la i lea, faigalotu i afiafi. Po o a ni suiga o faigalotu mai lena vaitau a o e faatusatusa i lenei vaitau. Aua e peiseai o faigalotu mai na aso ou te manatua, e amata lava i le pese, ia, ona faitau faatasi lea o le Tusi Paia. O le faitalia lava o le tama e taitaia le faigalotu o le afiafi o le aiga, e faapea mai ai, ia, e faitau feauauai, faasolosolo le tamaitiiti ma lana fuaiupu, ia, le tinā, ia ma le tama. E pei e faapena, ia po o le faitau faatasi, ia po o le suiga faapena. Po o toe maua lea vaega. Ioe. Ia ona faasolo mai lea i fuafuaga a aiga foi lea mo tafaoga. Sa le maua lena mea o le o e tafafao i se aso i le soifuaga ma le ola faa-Samoa. O le olaga lava ia ma tapenaga faaaiga i Samoa i totonu o aiga, o feau lava, o galuega, tautua. E le pei o soifuaga ua tatou i ai i nei aso, ia, e faamau lava i le kalena. O le aso lea ma le masina lea ma le vaitau lea o le tausaga, ia se i alu se tafaoga. E le gata i lea, o le tele o mea fou ua lulufi mai. Seasea fai se papakiu a se aiga e celebrate ai se aso fanau i la, i na ona po, i la aso. Ia o aso nei, a le faamanatuina le aso fanau o le tamaitiiti e matuai mimilo i le masina atoa ua le fia tago e fai lelei se mea. E pei o suiga na. Totonu o Ekalesia. O le a se matau i ai i le pale feagai ai o le tagata lotu ma le faifeau? Ioe. O o fetaui ea mataupu o lo o lauga mai ai le faifeau i le soifua ma le finagalo o le tagata lotu. Tau lava ona aua ne i alo ai ni manatu, aumai i luma. Pe se'i o le isi vaega e mafua ai lava ona ona faale lagona ni leo i mea i mataupu ia, ia ona o o te taua e au ia o o lo o i ai mea lilo i loto ae le mafai ona gagana mai fafo ona o le tuaiga faaaloalo lena e, e le mailoa po o fea e tupu ai. A, e foliga mai o se faaaloalo lava e faapitoa i le tagata ia. Ae mea nei a tatou iloilo manino i ai, e leai o, e i ai le mea la e tupu ai. O le fefe e aumai i fafo lagona. O la e i ai se mea o le, e le o le fiafia ai, ae faigata ona, ona faaleo mai. Ona alu faaleogolua lava lea, e faitoai le, le, le talia, ae le o atoatoa i ai. Ia ma e le mailoa foi po o le a le umi e feagai ai le tagata ma ia ituaiga lagona, ona toe suia foi lea. Ia, e ao ona o tatou mafaufau po o se tulaga kerisiano moni lea kerisiano. O lona uiga i se faaupuga faafaigofie, o se tautua fai oono lea tautua. O se tautua lilo i lagona ma manatu e teuteu lumafale mai ai i luma ae ese le mea o lo o agai i ai le mafaufau. Aua e, e tino mai le vaega lena, ia ina te i lava ua le toe vaaia ia, ia pai i le lotu. E te i lava ua liu lotu la fai. O vaega na e tatau lava ona saili tonu po o fea o i ai o tatou lagona ma suiga ia. Aua e, ua leva lava e le i faapea faatoa tupu nei le mea o le liu lotu. E le faatoa maua nei i nei ona po ia le tagata e le fiafia loa i le faifeau le lotu. Leai. O le mea ua anamua. Ae o le, o le faafitauli la, e tatau lava ona, ona aua ne i faia guguina le faaiuga e aunoa ma le lalafo i ai o ni upu ma ni manatu. E aunoa ma se fesoasoani i se finagalo ua toatuga i ni mafatiaga. E aunoa ma le fai i ai o se tala ina ia faigofie ona ulufale i le loto o le tagata ua ua ulufia i ituaiga lagona ia, ia, ia le moni o aoaoga o lo o laugaina mai ma aoaoina mai e o tatou faifeau e faatatau i le mataupu o le faamagalo. Ioe. Aua o lo o tupu pea, o lo o tupu pea lena mea. I te i lava ua alu ese gugu atu lea ma totonu o se aiga faale ekalesia. Ia, e le, e le tau faailoaina, aua e mafua ona nofonofo le isi i le fale ua le lotu, ona ua i ai se mea ua tupu. E malamalama lelei la i ai tagata, nisi tagata o le ekalesia. Ua mafua ona le toe sau soifuaina i le lotu ua le fiafia ia, ia Pai. Ua le fiafia i le loomatua lea na faamanatu e le loomatua le tupe foi lea na, na le ekalesia lea na pule, pule kuku i ai soifua. O tulaga faapena. E faapefea ona foia suiga? E le na o suiga la ua aliali mai lona saoasaoa ma lona fati malosi mai i nei ona po. Ia, a ua loa ona ia i tatou suiga. E le faapea o le televave mai o mea fou i nei aso, ua na o le taimi lenei ua tatou maua ai suiga. Leai, ua i ai se suiga lena e tatau lava ona o tatou mafaufau i ai. Suiga faalenuu, e faapefea ona foia? Aua ou te le iloa lava foi lava i ni pulepulega faamafia a atunuu o lo o tetele ai na ituaiga faalapotopotoga, pe tutusa foi ma le faamafia o lagona a le pule mamalu a alii ma faipule i o tatou afioaga. Talosia ae o lo o i ai ni afioaga e le o maua ai mea ia o faiga keni. Ona maua loa lea o pulepulega faamafia. E faapei ona o tatou palefeagai ma o tatou foia tulaga faapea. Faigasala i totonu o afioaga. Momoliina atu o se tagi a se aiga po o se tagata toatasi i le pulenuu, aua e pei o ia le, pei o le tagata lea e faaulu i ai mafatiaga foi ma toatuga ua tutupu i totonu o finagalo o tagata taitoatasi o le nuu. Ioe. Osofaia i le po ua mavae le faigamalologa a se aiga i se moe tolo, tulou le faafofoga mai. Ia, e tainane lava e le i maua o masalosaloga. Ia, a ua ave lava le tagi a le tama o le aiga lea sa moe tolo i ai le tagata i lona alo tamaitai. Ia, ona o masalosaloga. Ioe. Aua ta te le i faalogo lava ita i se tala i se moetolo i la aso ua maua, na maua lelei. Lei e fiu e sue le moetolo. E i ai foi a moe ia tagata sa faatinoa lena taleni o le moetolo na maua. Ia e pei lava o le tele o faamatalaga i tagata sa faia lena taleni ma e seasea maua. Ia, o le tagi la lea ua ave. Ia, na avatu loa lea i le pulenuu. Ia, faaofi e le pulenuu i le taimi o le tauaofiaga a le nuu. Ioe. A le o lena. Ia, o ni aiga foi lea ua femisaai i se tuaoi. Tulaga faapena. O a ni faaiuga e fai, ae e matauina e le fetaui ma le finagalo o le na tagi, po o le aiga foi ua faaautu i ai le tagi. O a ni lagona tatou te maua ai se feteenaiga ma suiga ia? Ua tatou matauina ua i ai se suiga laitiiti o le pule mamalu a alii ma faipule i le latou tofa ma le latou faautaga e iloiloina ai mataupu. E pei o le isi lava mataupu tele lea ua aliali mai i taimi nei o mataupu faapolokiki. Ona aafia loa lea o pulenuu, lea ua faaopoopo i ai ma sui tamaitai, i le ioeina ma le sainiina o pepa a i latou ua mananao e tauva mo le tofi faipule. O i ina e i ai feteenaiga ona o ni suiga. E pei ua malosi lava le fai vaega i nei ona po. O isi ia suiga i totonu o afioaga. E pei ua le lagolagoina e matai o lo o lagolagoina le isi Vaega Faaupufai ia manatu o lo o taukulei mai e isi matai o lo o lagolagoina le isi Vaega Faaupufai. Tatau lava ona aua ne i ela ai le tatou silasila ma le tagatagai i ai. Aemaise foi la le tatou Malo. E pei la e mafaufau atu la i le ituaiga tagata lea ua amata ai le tatou faasoa i lenei taeao o le aumatutua. Ioe. E pei o lo o i ai lava le aumatutua e le talia gofie e i latou ia suiga o nei aso. Ioe. O lo o i ai lava le aumatutua e mananao lava latou e laulau atu ia latou taumafa, tusa lava po ua le toe i ai ni laulau foi ia e lalaga i launiu, ulama. Ia ua faaaogaina lava trays e serve ai meaai. E pei o e susua lava la latou taumafa i le mea na soifua mai ai, o le fatai lelei lava o aao ma taumamafa i lalo. Nai lo le agai i luga o le laulau ai e pei ona i ai i nei ona po. Suiga na. O lo o tamau lava le olaga o le aumatutua ma lo latou silafia ma mea o lo o i le soifuaga tuai na amata mai ai lo latou. Ioe. O totonu foi o faiganuu ua i ai lava le manatu ma le matau atu i ai ma lipoti, ua le o toe tutusa ma ona po ua mavae. O lea ua pale mai le saofaiga fou a matai i tupulaga i nei aso. Ua pei ua faigata foi ona o latou toe talia le tofa ma le moe a le aumatutua. A o le mea sili la ona malie i le faalogologo atu, e pei ua solomua foi i le aumatutua ona kosoaina atu ia mataupu fou ua aliali mai ma manatu fou ma suiga fou, ia, e tau sui ai faavae o faiganuu. A o le faataitaiga o faalupega o totonu o afioaga. E pei ua i ai lava afioaga ua mananao e i ai ni mea faaopoopo agai i faalupega na tapena mai e tuaa ua mavae o se afioaga. E fua foi i lo latou iloa e faapea sa tatau ona tuu i ai le lanumeamata i le vali lea, i le lanu lea o faalupega ma paia o le nuu. Pe a faapea e tatou te aumaia ia lanu eseese e tau faalautele ai le faamalamalamaina o se manatu. Afai lava o lanu sa i ai faalupega i taimi ua mavae na o le uliuli ma le paepae, ia a lea ua soifua mai tupulaga fou i nei aso ua manao e tuu i ai le enaena ma le lanu mumu, e pei o tulaga na. E i ai la le aumatutua e le logo lelei ia i latou le tulaga lea. Ae tatau lava la ona manino ma fai totoa lelei le silasila ma le iloiloga o mea ia, ina ia aua ne i fevesiai, ina ia aua ne i faomalo foi le aumatutua i mea soifua mai ai i taimi ua mavae, a ia lelei lava ona o latou faamalamalamaina. E pei la o lenei, na iloa lelei lava e le aumatutua i anamua sa latou fafatuina ae i ai mafuaaga na mafua ai ona le tuuina i totonu o le tusi faalupega mea ia. Ona e i ai ni tapu, ona o ni mea na to mai, ia po o ni mea na na faa inati to mai e nisi tamalii i nisi afioaga. O ni matu palapala. Pei e faapena. Ia lelei lava ona soalaupule. Suiga na. E le gata foi la lea o suiga o pulega faale-Malo. Ia le le alalaga mai nei ia nisi faapea e faitio ina ua matauina, ia tulou lava le gagana. A o le a tulituliloa pea le atu o le sao e tusa ai o upu o lo o faaleo ai faitioga. Lea ua lagona, e malie i le faalogologo, lea ua lagona le leo e faapea ua faanoanoa ona ua faatauina i Samoa ia mea o mulimoa. Ioe. E tatau lava ona manino lelei. O i latou foi o le a taliina le faitio lea, e tatau lava ona mafaufau i se auala filemu e faamalamalama ai le tagata ua faitio, ona ua faanoanoa le loto e faapea ua avatu e le faigamalo o lo o tulai mai nei i lenei vaitau ia mulimoa i Samoa e faatauina ma taumamafa ai le atunuu. Ioe. E ao lava ona faifaimalie le lagona e tatou te faapaleniina ai ia o tatou lagona ma suiga. E ao lava i matua, ao lava i matua, ona o latou tilotilo totoa i suiga o le soifuaga ma le taaviliga o mea fou i nei aso, ua fetaui ma le tutupu ae o latou fanau. Ioe. O anamua, o aso ua mavae, e o mea taalo o le Kerisimasi, e se ao se ao o tatou vaaia ai mea taalo ia ua i ai i aso nei. A viga atu la tamaiti i le tamā ma le tinā, ou te mana, ia e faapea, i o aso ia ia makou e a ma ma, na o le fana ofe a ma, ioe. Tatau lava ona faapaleni lelei i ina le vaai ma le fua a le tamā ma le tinā. Ina ne i tauusiusi mai pea i le taimi na soifua mai ai, ia, e le o fetaui ma manatu o tupulaga fou o nei aso na soifu, ua soifua mai i nei taimi. E faapena foi la i aiga. A faapea o ni faalavelave ua tapena, ia, aumai la se faataitaiga le faaipoipoga. O Samoa, ia, e tu loa se faalavelave o la, ia ona faapea mai loa lea o le matai o le aiga, ia sasao mai mea ia. Leaga e i ai aganuu faapitoa a Samoa mo sauniga faapea o le faaipoipoga. E pei lava ona silafia, o le teine e tapena i ulumoega, i mea o tofaga, ia, o fala, o koga, mea faapena. Ia, a o le itu o le tama, e taua o le oloa. Ia, a i ai la mea lautogia. E mafua ai la ona fai vaevaega, ia, sauni mai oe e te faia le pusa ku o le faaipoipoga a si teine. Ioe. O le pusa kaakia, o le pusa ku, o le moega. E pei o mea lautogia na o faaipoipoga i aso ua mavae. Ia ona tapena mai lea o le aiga o le, o, o, aua e tele lava ina mamafa tapenaga i le aiga o le teine, ona e, o i e faatino uma ai sauniga o le faaipoipoga. O le faapaiaga e fai i le nuu o le teine ma lona aiga. O le taumafataga e fai i i le nuu o le teine ma lona aiga. Ia ona alualu lava lea, ua maua mea foi ia, ia ua faasoa faatasi ia, ia fuafuaga o mea o le aiga. Ua afaafa ai aiga. A o le mea moni lava, e leai ni tusi valaaulia o aiga potopoto. O le omai faatasi e aumai saogamea ia ma mea o le a momoli e tapena ai le aso o le faaipoipoga a le teine po o le tama, o tusi valaauliaga. Ioe. Pau le itu e agai i ai le vaai e tatau ona valaau ma, ma kiliva i ai le tusi valaaulia, o, o tagata i tua atu o le lio o le aiga. Ia pe o se faaupuga faigofie i nei ona po o tagata ese, e le o ni tagata o le aiga. A o totino lava ia o le aiga, e leai o, o mea ia ua o latou aumaia, o mea alofa ia mo le faaipoipoga. E fai faatasi ai le faaipoipoga. Ofo faaipoipo, e tauofo. O le pusa ku, e ofo. E le tofitofiina. Ioe, o tulaga na sa tapena ai ia. O faapei ona po nei. E tatau lava la ona mataala taitai o aiga ina ia faapaleni mea na. O lea ua soifua le, le, le anoanoai o paia ma le mamalu o le atunuu i atunuu i fafo mai o Samoa. E pei o suiga ia ua i ai i aso nei, o le faaupuga foi lea e leai se faa-Samoa. E faafefea ona, ona alia'i le moni o lena faaupuga? O le aliae o le moni o le faaupuga lena, o le faaaloalo i le tofa ma le moe ua tupu ae i le lotoifale o se aiga ua tu ai se faalavelave. Ia, a sau loa la le, o lo latou manatu lena, e leai se faa-Samoa, e tatau lava ona faaaloalo i ai. Tatau lava ona faaaloalo i ai tagata i tua mai o le aiga lena. Ia, o le isi la suiga fou lea ua, ua i ai, o lea ua sau le faamatalaga e leai se faa-Samoa, ae a sii la ni faalapotopotoga, se aiga, e leai e avatu lava ma mea faa-Samoa ia e le o mananao i ai i latou o lo o tu ai le faalavelave. Ae aliali mai ai la ma le faamatalaga, ia, o le faaupuga lena ua masani ai i le isi faa-Samoa, a o lea e, o se le faaaloalo lena uiga. Aua e pei a o le vaai a le tatou polokalame i le tino mai o lena upu e leai se faa-Samoa, e le aliali ai ni toga, e le aliali ai ni sii. A tino mai le taimi o, le, o se faamoemoe, e le faia ni faaaloaloga. Ae a avatu la ia fesoasoani ma sii e tauala atu i tua i nisi faalapotopotoga o lo o aafia ai le aiga o lo o tu ai le faalavelave, faataitaiga o se ekalesia. A o atu la le ekalesia e avatu se latou fesoasoani, ia lea ua tapena atu ai ma mea ia e le o manaomia i o. O le faamatalaina la e le tatou polokalame o le tu ma le ua o tatou le faaaloalogia le tofa ma finagalo o i se aiga o lo o tu ai se faalavelave. Ona avatu ai lava lea ma lenei gaogaosa e faagaogaosa ai le aiga e le o manaomia. E le aliali i luma o le taimi o le faatinoina o le faalavelave. Ia ona fafatu lea o ni tala foi e tau faapaleni ai lo latou le amanaiaina, lo latou le faaaloalogia o le tofa ua aumai e le isi faa-Samoa. O lona uiga, pau la le tulaga lea e manaomia mai o, na o le manera, seleni, tupe, tulaga na. Ia pe avatu se fesoasoani, ia, o lea ua uma ona totogi e lenei itu o le aiga ia faleoloa ia e aumai ai ia pusamoa pe fai se papakiu o le aso o le tama, ia, o lea ua ituaiga mea na e tatau ona ave ai fesoasoani. Tau lava ona o tatou lagona le paleni o le finagalo o o ma lo tatou lagona i suiga ia. Leaga o le isi mea fou lea ua tapena e faaipoipoga Samoa i fafo mai, e le gata la o le aafia o le lotoifale faaaiga potopoto, ia ua toe sau i ai ma le tusi valaauina. O se vaai i ai a le tatou polokalame i lena tulaga ona e mafua i faleaiga o le a o le a sauni, o le a tapena ai se taumafataga ma o aso faapea. A o lo o i ai lava auala e fai ai. O le lisi lea o suafa o i latou e talia i totonu o le aiga, ia, e aunoa ma tulaga faapena. Ia ona matafelefele loa lea o le tapega a le aiga. E le gata la o ni mea e sasao e ave ai ia se fesoasoani i o i le e tu ai le faalavelave. Ia, a o le mafaufau foi o le Tusi Valaaulia. O le isi foi la vaega o suiga ia ua aliali mai i nei ona po, ia aua e moni lava e fai faigasiva, fiafiaga. O le aso lea o le aso fiafia o Pai ma Lafai. Tau lava ona i ai ni taimi se i sausaunoa, se i saasaa, se i fai se siva. Ia ua faaopoopo la i ai ma le lafo o le tupe. E le gata la o le tupe e faasalalau i luga o, ia, ua silafia uma, ia o le tupe e ave i o, o le tupe lea o le a, o suiga fou ia. Ae mo i tatou lava la ia le au matutua na soifua mai i le atunuu e leai ni mea faapea, tau lava ona silasila totoa pe faapei ona palefeagai ma suiga ia. O lona uiga, o le a i ai mea e le tatau ona toe aliali mai i le faatinoina o faalavelave ia i taimi nei. O le a i ai mea o le a tuu e fua i le faaaloalogia o se poloaiga mai o, o se mea ua tasi i ai le faautautaga mai o, vaega na. Aua ne i noa i ai le silasila a le aumatutua. Aua o le mea moni lava e le talia filemu, e le talia gofie e finagalo o nisi foi o le aumatutua o lo o soifua pea e oo mai i nei ona po. Ioe. Ia o le isi lava la mea malie i le tilotilo atu i ai i vaega ia, pe moni e tino mai ai le isi la maga o manatu ia, o fea o taoto ai le upu lea o le faamama avega. Io. E le na o tua mai la o le tapenaga o se faalavelave e tatau ona manatu i tulaga ia. Ia o latou foi o lo o tapena le faalavelave. E tatau lava ona lava sauniuni, ona lava tapenapena i ai o tatou manatu. A o le fautuaga la a le tatou polokalame, i si au foi iloilo, i si au faiva na o oe a o lou manatunatu i se vaega e te maua ai le toamalie ma toafilemu, e te nofo ai ma tuu oe i totonu o suiga ia. Aua le teva le loto. Aua le sa'i. Ioe. Leaga e le o toe 1960 le soifuaga o Samoa i ona po. Ioe. O lea ua tatou aulia le senituli 21. Ua ese foi mea sa fai i ina, ese mea ia ua fai i inei. A ia o tatou maua le toamalie ina ua lautele le talaina o le faleie o le loto. Ia ma fuafua totoa i ai le agai o fuafuaga ma taupulega. Ia ma tatou mafaufau la, o le tino lea o le faa-Samoa, o le muagagana lea ua ali mai, e leai se faa-Samoa. Ioe. O lo tatou faaaloalo i se nofoaga, i se taupulega, i se tapenaga mo se faalavelave ua mapuna mai ai la le manatu lea, e leai se faa-Samoa. Faaaloalo i ai. Ioe. Ma o tatou talia filemu suiga ua i ai nei aso. Aua o le isi sau loa faaupuga ia, ah, ia fai la le tou faalavelave, matou te le o atu. A o le fautuaga lena a le tatou polokalame, le au matutua e, toe iloilo totoa, toe silasila ane i lou finagalo, pe talia ai tulaga ia. Aua ne i maaki mai loa le lauga a le faifeau i le Aso Sa, kee le loto o lea tiakono, se ua lauga mai le faifeau ia te au. A faapena se lauga, se aoaoga o se Aso Sa a se faifeau, aisea e le faamaualalo ane ai lou loto? Ma e faafetai i le Atua, ua tau sao mai lava e lana auauna le mea o lo o faaletonu o lou soifua. Ua le ita. Atonu e, e vave pai mai le tama lena ia i tatou. Ae aua ne i nofo umi i le ita. Aua ne i umi o ita. E mafua ona ou faia le tulaga lea ma ou tautala i le upu lea, aua ne i umi o e ita i le, i le mataupu lea, ona ua leai sau galuega e faia i lou loto. Ua e nofonofo a, a, ia, e leai o le a matuai ou fuli au i te ita. E tatau ona e faamalosi e te tatalo. Tatau ona e faamaoni i lau tatalo. Ma e vaavaai solo i siomiaga o lo o e fealualuai ai totonu o lou fale, o fafo mai o lou fale. Pe i ai ni mea o le, o le natura e, e fai ma fesoasoani mai i lou mafatia, ina ua tautonu le aoaoga o le lauga a le faifeau ia te oe. Ua ne i umi o e nofo i ina. Ioe. Vaaia loa faaaliga, ou te faaamuia oe ia, ia au ia te oe pe a e vaaia se faaaliga. Aua la ne i faamaaina ai le loto i tulaga ia. Ia e maua le loto maulalo. Ioe. E le faapea o se ita o le faifeau, e le o ni upu a le faifeau, e le o ni manatu o le faifeau. Manatua foi, o mea o lauga, e tupuga mai totonu o le, o le Afioga Paia a le Atua. Ioe. Ma ia aua ne i galo ia i tatou, e i ai tala o le Tusi Paia o lo o, o lo o maua ai le tulaga lena. O le tagata na le, na le usiusitai i le, i le finagalo o le Atua na ala mai i ona tagata paia, perofeta. E a tatou te maua i totonu o aoaoga a le Tusi Paia? E le i iu lelei. Ioe. Tulaga lena. Faamaulalo le loto. Aua foi la ne i e manumalo mai ai, ona gata ai le ina. Tatau lava ona e mulimulitai pea i le faafetai i le Atua. Aua o ai lava oe, o ai lava au, ua ia faatepa ai le lautelega o nisi i fafo atu o oe, ia aemaise o oe sa e mafatia i tulaga ia. E avea ma auala e ala mai ai aoaoga a le Atua. Ua ne i, ua ne i muta vave i lou lagona lea. A ia e fealuai pea, ia e feafioai pea, sasae o sisifo o saute, matamatagi eseese, ma lou faamaulalo pea i le Atua. Ioe. Ia le gata i lena, o totonu o faiganuu, aua ne i manumalo ni faiga vaega faapati i tulaga ia. Muliai ave sau fesoasoani ia i latou o lo o lagona le faanoanoa. Ia ona auala mai lea o le faanoanoa na i se lagona faitio, e pei e fana sao ai le au ia i latou o taitaia le faigamalo a Samoa i nei aso. Ia e pei e faapea mai ua faanoanoa ona ua faatau mulimoa i Samoa. Pau lava le upu o lo o sese i ina, o le, e tulou le faafofoga mai. E pei ona tau faaemo atu i le taimi ua mavae, o le a tuliloa pea le atu o le sau ma mulimulitai i upu o lo o agai i ai le faanoanoaga po o le faitioga lea. O le upu lea o le muli. Ioe. E pau lava tatou malilie ia i upu ma, ma ua faa, ua faaigoaina ai e nai tamā ma nai tinā na o latou faainatiina taumafa a le atunuu, pei la o le moa. Ua latou faaaogaina ai le upu lena o le muli. Ae o le mea taua lea o le moa. Sa fai i aoga, e aoao mai e le tamā ma le tinā i le taimi o laiti ma talavou ia lelei ona, e pei ona avatu i le amataga. O mea ia e aoao i totonu o le lotoifale o le aiga. A maea loa ona futi le, ia, ia le moa ua mamā lelei, ua uma ese fulufulu, ia ona tatou tilotilo loa lea i le tino o le moa ua taatia mai. O i ina tatou te iloa ma vaai lelei ai i foafoaga a le Atua, na fai ai lea foi manulele o le soifuaga. Aua o le moa e lavea i le au aiga o manu, manulele. Fai ona apaau e tuufua, lua ona vae. O lena. O luga la o le mea lea e taua nei o le muli, e leai e le o le muli lena o le moa. O lona siusiu lena. O i ina e tutupu ai ona fulu atomuli. O le tau na fulufulu lapopoa uumi le e ola i le vaega lea o le tino o le moa, i lona siusiu. Mea o fulu atomuli. A o lalo ane la o le siusiu, ia, o i ina na fai e le Atua e faasau ai i fafo vaega ua le toe faaaogaina i totonu o le tino o le moa. Malamalama lelei ngā upu. Tulou lava le faafofogaaga i le gagana. A o lea e tau momoli atu i lau faafofogaaga ni nai vaega faigofie ina ia manino le mataupu o talanoaina. O i ina la e tipi ese. Ae tago la e tipi ma e toso mai ai i ina ia, ia, ia le a feau o le moa. Ioe. Na ave ia, na ou faamalamalamaina i, i luga o le Facebook, na ou tago ou post i luga o le Facebook, si au fesoasoani lea. Lea ua ou toe tataoina atu i le, i le polokalame lenei. Ia, e aumai ai le faamatalaga, ia, aua o le fesili, o le a le vaega taua o le moa i lona faainatiina? Ia, e tali mai la se tasi foi o tulafale o le atunuu, e faapea o le mafu. Ia, ona ou faamalamalamaina lea, e leai se totoga o le moa e faaigoaina o le mafu. O le mafu e pei e ave na o le lupe. O lalo te isi ane o manu, e pei e taoto ai le mea e agai ai a latou meaai. Ia ona o le tele lava o totoga o tatou, e faapena foi tatou tagata e i luga o mea ia o tatou fatafata. O lalo te isi ane i ai, a o le moa la, ma manu lele, pei tau lakalaka i luga o le ua ia. A ova le ai tele o le manu, po o le moa foi, e kilakila koe pakupaku mai lava le isi itu o le ua. Aisea? O i ina le i ai le puta. E tau la le faa-Peretania o le gizzard. Ina. A faateau la le moa, e aveese ki ai. Ioe. Tulaga lana. Ona sau ai lea o le, ia, o le ala feau tele e kau mai la. E aveese la. A faainati la ma faa, ma, o le a la le mea taua o le moa? O le a lona vaega taua e ave? O le vae taumatau o lo o pipii ai ma le siusiu lea e taua i le faainatiina e nai toeaiina, o lea e pipii ai ma le muli. Ona pau lava o upu. Ae mo le faamalamalamaga i si tama lea sa fai mai o le mafu, e leai. E le o le mafu. O i ina e tau e le, e le faa-Samoa o le tagaai, le gizzard. Ioe. Ia ae tali mai le isi matai foi i Niu Sila, e faapea, ia, o le vae o la e pipii ai mo le sagamuli. Ia ona ou fesoasoani foi lea i ai, sia matai. O le upu o le saga e le avea i le moa. E pau lava le manu o lo o taa i le sami, e ave i ai le upu lena o le saga o le laumei. Aua a vaevae ma ia le tino, ia, o peapea ia e aau ai le moa i luma, le laumei i le pito i luma, e tau o sagamua. A o ona apaapa ia i tua, e latalata i le nofo, e tau o sagamuli. O le va na taua le upu lea i le faainatiina o, i le faainatiina o taumafa a le atunuu, e ala i meaola o le sami, ia, ma manu felelei i uta i le vao. Faamolemole la nai ou uso, ia o le faafesoasoani atu lena a le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga. E leai ua leva ona tau, ia pe afai lava o lea e tau aveave lava la le gagana lea, ua leva ona taumafa mulimoa lo tatou atunuu. O le mea taua la lea o le moa, e ave i tamalii. Ina ua taunuu atu le talalelei ma tō le inati o le aufaigaluega a le Atua e ala mai tupu o le atunuu, ia, ua ave i le faifeau. E le i faapea la faatoa ai mulimoa Samoa i le taimi lenei ua vaai e nai uso ia, ma aumai ai la latou lagona faanoanoa. E leai. A o suiga ia, o suiga ia, pe afai o faatoa e vaai lava lea i Samoa ua faatau ai ia vaega ia o, ia, taumafai e toamalie. Afai ua e faanoanoa Ia ona e manatu lea, fai sau galuega, iloilo, e mo'i a o le muli lea o le mua. Toe foi e vaavaai fesili i le au tautua tagata na soifua tautua mai le atunuu. Pe afai e le i faasinoina e lou tamā ma lou tinā ia te oe le faamamaina o le moa. Ioe, toe foi e fai sau ilo, ai mo'i a o le muli lea o le moa. E o le siusiu lena. Lea foi tatou te faaigoaina ai ia le vaega lea o le tino o le pipi. Ona pei ua masani mai i le upu lea o le mulimoa, i le alaga taumatau o le moa lea e pipii e pei ina ua taunuu atu, ia, e tatou te iloa o le siusiu. Ae pei ua faaupu faapea o le mulipipi. La e sao le faaleoga e isi, o le siusiu pipi. A o suiga ia, taua ia te oe le faanoanoa, ia, ona fai sau galuega. E le gata o le suesue, ia ae o le loto. Ia aua ne i avea measina o lo o ia te oe e fai ma lua i le fa e ke sasaina ai le isi. Ia. E pei o nai vaega ia e tau faapaleni ai ma momoli atu ai se feau a lenei auaunaga, ia pe faapefea ona foia suiga. O le tali la, faafilemu lou loto ma e iloiloina po o le a lou pale feagai ma suiga ia i le taimi na e soifua ai ma le taimi lenei ua i ai laasaga o le soifuaga. Ia mo le manatu, o le a manuia faiva o lou finagalo i se taumafai atu foi o le tatou auaunaga. E fai sina tatou malologa puupuu, ia ona tatou toe feiloai ai lea. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Ia outou manuia.